Ang tini kisa sa kok sa muchungmani si o video no swnai tongo. Hwnkhe recently norok koyekjon borok ani video rok share khailai tongo. Ang je age ri bara kaya, off shoulder kaya, ba sleeveless kaya hinwi samani. Tabok le kama ba bono share khailai tongo, norokni bwchaya kwrwi, but still age ang ma kaya, ani nokni borok allow khaya. Swba nokni borok swbani buma bupha le nwng ri bara kandi, nwng yakta bara bara ri kai berai din swba sanai ba norokni parents bo sanai. Same thing ani parents bo sao. Haini bagwi ang allow khaijakya, nogo tongphuru phano ang same kok no sanai. Oro dalal kwbwi ni kok ya, tak phano ani buma loge tongla hwnkhe ang jibono ri bara rok kai nokni to wngkha pogwi si paisidi. Sleeveless phano kala hwnkhe si kutukjaknai. Hwnkhe tak bo kisa misa rok photo rok nukmani rok swngjagwi tongo, twmani sanai. Jotoni parents no ri bara kamani, sleeveless kamani rok le jotoni parents no mana khaio. Omo le basic si. Taboni dino aswk osikito koi kwrwi kha, aswk le norok siman nango. Jotoni parents no mana khaio. Nwng mani nai mani ya nini uporo si. Ang bo jaga tong, ang ta Bangalore tongo. Ani ama bwswk, ani parents bwswk kwchalo tong. Hwnkhe haiphano je haya hwnwi tongnai, je salai tongnai, borokni nobo nwng borokni background phano check khai naidi, borokni Facebook rogo phano hai naidi, borok emonni bagwi ma samani ya je nono chajakya wngwi nini bagwi simi haya samani ya. Omo hai khe sanai borok rok, mane, buini bagwi haya saya khe mai se opong ya se samaya, tini ani ya hwnkhe. Tabok ani koyek din bisingo pai painai, koyek din share khainai, it's okay, khailidi. Boni pore tei alka borok borok topic manjak phiyonai. Hwnkhe borok bono bo ma khai phiyonai. Twmani hwnmale borokno swi swksano bui dam rwnai kwrwi, attention rwnai kwrwi hwnkhe attention seeker wngya da ba. Kok, mane, attention nawani bagwi borok mane soni buini video rok phano share ma khaio, buini phano kok ma sao. Jate bui bo si muchugwi ba wngkha swng muchugwi phano bahai bo sok bo swngnai. Hwnkhe kisa kisa aro attention phano mawani bagwi si o borok rok hai khe ma khaio. Hai phano koyekjon borokni ang bo je share khai tongnai photo soho pura sai rwmao. Hai phano saliya tani hwnmale. Ani norok je sanai borok bai ni bagwi, bo ani bagwi sao, ang bo boni bagwi sai tong pila hwnkhe chwng kwnwi ni twma difference tongnai ba na. Swi hai pom pom kwlai se nogo mai chai ma tongo, ajiwani se nangya. Mungsa se khayani nangya hwnkhe ba, obviously mungsa mungsa to khaima tong se bole buini bagwi haya pha saima tong sinai. Nwng je borok ba nai nai di, sikito, lekha pora gwnang, sijak rwngjak, samung gwnang, mungsa mungsa job khai tongnai. Je bono borok hai khe share khai, hai khe time pass khai tongya. Tani hwnmale borok life o kwbangma problem tongo, rang ajijaknai tongo. Haini bagwi borokni bagwi hwnkhe hai time kwrwi je osikito rok, samung naiya borok tak naidi do. Borok simi sa hai khe wngo. Buini bagwi haya saipa nwng kuchuk kamala hwnkhe kadi, sadi, sadi, kok kwrwi. Nwng nijeni bagwi, nijeni bagwi se khaio, nije kuchuk kamani bagwi se khai ha hwnkhe le, it's okay. Nwng nije bo kuchuk kamaliya, buini bagwi bele haya sai tong sinai, bole butua tongo. Mani kothok. Just imagine, okay? Nwng masa borok nani dol man sai tong, o borok le hai si, sok si sai tong. Nini gana achuknai borok le nini no si tong khana. Nije le bwswkni wngkha na, buini bagwi hai khe sai tong, bwkha o chongwi o borok se mwnwi tongnai kha. Haini bagwi nwng kuchuk kamanai jani hwnkhe buini bagwi haya sadi khaidi kok kwrwi. Nije bo khai maliya, buino bole pok pok sai tong sinai hwnkhe le sai hwnkhe chwng aina pha nai nai di lwngkha lachi songsa. Ang age chwngya tabuk chwngo twma problem kha ba. Borok mwnwi so dine din si, mane gonta hisabe se borok swlaijagwi tongo. What do you expect from me? Ang bo swlaijago ta, ang age kaya tabuk kango twma problem kha ba. Hai phano ang khaya sajakma rokno mungsa wngya. Tani hwnmale nwng uansukwi naidi, raja, montri, prime minister tak ko log nahi chhodte bhai. Prime minister sa se haya hojago. Hwnkhe ang le twma ba, ang mui srwng suksa se wngya borokni bwskango. Hwnkhe ano haya samani twma ba. Mani kothok haya de mungsa wngya. But ano bo kaisa kuisu chajaknai borok tongo, hajaknai borok tongo, ano support khainai tongo. Borokno ang samani naima se, ang age kaya hwnkhe ang age kaya hinwi sala ha. Tabuk ang kango hwnkhe kango. Hai de ba? Hwnkhe bonono saban naimani, but ang recently si ang tei sini phuru boi poraino tongo. Ang recently koikta boi rok porimani chengwi tongo. Hwnkhe ang kaisa boi o tamo chapter o bo ang nugo, bui nini bagwi haya sawani chengla ha, mane nwng uansugwi namala ha je life o nwng mungsa ya mungsa khai tong ha ba agogani nai tong ha, aphuru se borok mwnwi nono tola tikhlaiyani bagwi nini bagwi haya sawani naio. Nono mane manipulate khaiwi, nono haya sawi je nwng khai tongmani, bono khaimaya, wngmaya, wngnaijak. Hai phano, we don't care about that, right? As far as I'm happy, I don't care about which bitch is talking shit about me behind my back. I don't care. Like, seriously, ang mungsa wngjakya. Ang chai nung aram khe tongwi tongo, tak se chajaknai. Bui haya hwnrwrwk, ang kosto khairwrwk se wngnai. Bui haya ano, je ani bagwi haya sai tongnai rok borok ani bill pay khaiya. Borok ni je swi hai pom pom kwlai ma tongmani samung kwrwini bagwi se borok haya ma sao. Ani bagwi buini thani haya sajaknai bo kwrwi. Ang o video bo je ani hater rok bo ani bagwi haya sanai rokni bagwi khai tongmani ya. Je ano hajaknai chajaknai ang borokno sama si. Norok khe chwngbo ano haya sawi. Ano tola khiklaio hwnkhe ang thumaya chamaya wng tongnai na. Ang omo hai thumaya chamaya depression level ang par khai phaila ha. Now I'm happy. Tabo ang khusi jaga sok paijak. Bai twma sa saya, bo bai ani mungsa lenden kwrwi. Ang dorkar phano nangjakya. Hwnkhe tabuk jora ano support khai tongmani belai khe hambai. Paiphlaiya hambai, bai twmani sasinai ba. Ang khatungjak sugo hai phano ang express khaimaya wngjago. Ang no bui chaya sala hwnkhe ang ani bagwi stand nawi ang walai mao samao thikno. But ano hajaknai rok hwnkhe ang ani bwkha bisingo hajago, ang twma sanai ang sa rwngya wngthango. Hwnkhe ang opungwi chai nagra sinai. Boni pore next video rok malai phisinai do. Bye bye.